Federasaun Kabadi nu'udar modalidade desportivu ida ne'ebé eziste iha tinan 2021, ne'ebé ho esforsu an rasik hodi prepara rekursu ba modalidade refere hodi partisipa iha eventu importante sira. Maibé iha tinan ne'e modalidade refere tau ona planu prioridade tuir kalendáriu federasaun nian no sei realiza eventu kampeonatu nasionál tuir data tentativa ne'ebé sei hala'o iha fulan Agostu tinan ne'e, hodi bele hala'o selesaun ba atleta sira ne'ebé kualifikadu, nune'e ba futuru federasaun bele prepara ba tuir kompetisaun importante sira iha rai-li'ur. Iha mós planu kona-ba ita halo tournament ida kona-ba international tournament kabadi nian iha ita-nia rai-laran Timor. Ha'u tenta hela kona-ba liga ho nasaun ASEAN sira, sira-nian kabadi federasaun, ho sira-nian team, kona-ba mai partisipa ita iha ne'e, planu kona-ba halo eventu iha kabadi iha ne'e, Dili, Timor. Ne'e mak ita-nian planu iha, depois iha mós kona-ba oinsá ita halo kabadi kona-ba tenke halo populár, ko'alia kona-ba, ha'u planu hela Federasaun Kabadi Timor-Leste, planu hela kona-ba halo International Kabadi Tournament iha ne'e Timor. Tentativa data iha kona-ba ita halo fulan Juli ka Agostu. Ko'alia tiha ona mós kona-ba federasaun nasaun ASEAN nian, sira mós prontu. Agora depende ba ita kona-ba halo planu didi'ak ho realiza eventu ne'e kona-ba fulan Agostu. Ha'u presiza mós ko'alia ho ita-nian ajénsia iha ne'e, hanesan ita-nian federasaun, asosiasaun federasaun sira, ho NOC, ho presiza mós ko'alia ho Ministériu Juventude i Desportu, kona-ba ami-nian planu, kona-ba ami hakarak realiza eventu ne'e fulan Agostu, oinsá mak sira-nian suporta bele mai ami-nian federasaun. Maske federasaun tau ona planu atu realiza eventu nasionál iha fulan Agostu tinan ne'e, maibé daudaun ne'e federasaun kontinua servisu maka'as hodi identifika estudante no organizasaun sira ne'ebé iha komitmentu boot hakarak partisipa atu halo rejistrasaun antes tuir kompetisaun. Kona-ba ne'e sira-ne'e ami already komesa tiha ona, kona-ba buka atleta sira, husi ita-nian estudante sira ka sosiedade sivíl sira, husi parte husi organizasaun governmental sira-nian, ami komesa already buka tiha ona kona-ba ne'e. La'ós kona-ba ami define tempu, komesa tiha ona kona-ba buka atleta foun sira. Agora ne'e atleta ne'e mantein nafatin, but ita buka hela atleta foun sira, fíziku ida di'ak. Fó hanoin fali ba públiku katak Federasaun Kabadi hahú eziste iha Timor-Leste iha tinan 2021, no antes ne'e konsege lori ona atleta selesionadu balu ba partisipa ona iha jogu internasionál balu iha rai-li'ur, hanesan iha tinan 2022, partisipa iha eventu Bali Sport Tourism, no iha tinan 2023, partisipa iha Indonesia Open International Kabaddi Championship, Kabaddi Beach Open, no iha tinan 2025, hetan tan oportunidade konsege partisipa iha eventu SEA Games Tailándia. David Gonçalves, GMN.